bura sura. Bata da mam kha. Norok kaisa bukur rabai mani. Bwsai rok na tei khai bum khui khui ni hinai samno khwna. Ani bumung se sinda hwnkhe sinda pharjak ta. Nogo mari bo kwrwi, somosa bo kwrwi. Takhe jana sa bata da mam kha. Kaisa kaisa. Bumung khujak kha jol jago. Kaisa kaisa lobwi nuna le koi. Nang bura se bura mani nai bla. Yasi yagra nwng khwnai nai di. Bwsai no bwtwi khe lok. Akhai nono bwtwi khe kormoti hinwi tongsa tabuk bo. Bura kalano. Nwng le bura se bura pharjaknai ta, sino bura se ba. O nwng khai sikla wngjak tongkho. Ang bo sikla ta. Hingke kha thang sidi. Phatwi rok bo kwrwi kha, kuai rok bo kwrwi kha. Kisi tiya tongma se chai ma phaio. Bata maya kho. Hingke sa dibar khe tam chana sana. Thani, yasi yagra thangwi no gana o thangwi oro senwi se da mamo nai nai ta. Thang tongo na ang, bui nogo, bui hai cha cha rw rw tabuk. Nini, mari masa kwrwi. Nini bokhok kap tongma khai bui sisi. Thang nai di nwng, ang thang maya. Te se tongma de. Himaya nono sajuka. Noro yathwi yak rak tongbai kuble thang nai no ba. Mo bwrwi se baile. O buino se khwnamani bwsa masa mangnwi gwnang khar hwnwi. Ani mo bwrwi se sudu se jeto kha toto buji tongkha bwla ha bata maya hwnna. Tamo tomung juda to tali bali. Mo bwrwi se ba bati bok bogwi phalwi tong termani o chumui nwng nwng hwnmani. Bo bai de line rok wngthwng tong si do, ang naisa manai ni tini sari kok khai. Kisa tomung juda wng tongo mo bwrwi se. Aboino petek petek wng sai tong ta. O bwrwi sini tong kam sudui juda, ri kwtal kwtal, sikla rok hai. Yang khwna khe phuching phachang phur tong bai kha. Tomung juda no wngnai. Ang tini khe naisa manai nai. Mo base kormoti phaidi hin samani o sinjo bura nogo tong sidu. Oi basui. Oi basui. Bokhai. Office. Phaidi mono bo. Kiri to kota. Bakon. Bakon. Tamo nwng khe abo ready khaijak se. Bwta bai kok banglaio, nogo sob bosor rok kwrwi, mairum rok kwrwi, hwnba tungphla hwnba rok ta kwrwi, jol bo. Ang saya de ba, bata maliya o tai, bata habliya ko, nwng bo bai da sai tong, ang tongna bwle. Chol, chol, suwa, abo bura rok bai kaijak phai. Ano sla kai? Biyang thang tong ayo borok bai. O wakhirai bo wngya, buphani tal no, kam kaj khaiya, o mslai, nang bai himsidi, tlang thang chumano. Ang thano bo phasa thangmaya bwle. Tamo wanai tong bo bata maya hinwi walai de. Bo hai bura no kaknani 2 minute bara nangya ani brain no khe tongo buidi. Nono sai khwnari wani tang khe kaknani do. Yang thagedi. Chari maya phano. Khna ba khna gari. Saimaka, ang sama hai khe o bura no kudi di. Hwnkhe nwng khar thangmano nang bai. Ang na phai nono bujikha. Nwng chana biyal tongwlak, ani rabar bagan tongo, nwng ta wana di. Abo bura no khe khasing khasing bole. Tang se de. Borok ba. O jemon rod rok kwcham thang kai, sorkhi thang kai, jong karap kai, tei o rod no kam nangya. Waisa no use khaio bono, yati khai wansuk di o sinjo bura no. Bo kunu kamo chukliya. Tei phan ta bwsai bwsai khe maya nangma hai o. Wngnai no bo phas phas o, buikhe bahai khe o bwsa masa gwnang khalai tongbaisa, sikla kaijajak bai. Tamo. Nwng ano le sikla hinwi, nwng le bwrwichwk hinwi nwng ano ang bai khana muchungjak ya na. Obo se. Nwng ano hada hamjak. Hamjakma to hamjago, ta hamjaya tongmani. Nwng se ano ha hamjago na. Ang hamjago sakana bwle nono, nwng chwrai maya phano kunu wngya, ang chwrai nangya. Nini hamjakno simi ma khe nwngo ang. Ang sai mano, nwng tai chwrai wngliya, chwrai nangya. Bujikha da? Nwng chini jibono kha, bwsa bwtwi se wngya hwnkhe. Ang bai wngya phano nwng sinjo bura bai to wakhirwi no mankha bwle. Ta wana di, bono nono laso naiya nwng bwrwi wngkha, ang khibiya nw da. Kok ta sasidi phaiya nw. Wngdi, wngdi. Mo goyang kumun rok da tong sidu. Jangri sima nainai bwla. Ari, khaite bang kwlai ola ha. O, i kole kaisa noka. Mo bwrwi kaisa na sa tabo. Jangri sima nainai bwla tebo. Uff. Oi, tom khai. Ang si masa graya ku bo si kasa kasa bwlaha. Koni oroni. Dati. Kok si khwnai ku bwlaha bo. Khwnai si hin tokha bwlasa. Khwnagari, khwnagari. Khalai no khepheno do. Ang nono tep sana phaino. No te kheno nokhor do ganti nogo. Ang oro tongnai. O morona nai se naisom se tongna. Naisom tongna. Do, do. Bwkha kwlwi suka. O yong, oro goyam thaisa tongo hwnkhe ba chana naima twi. O map khai risi da kho yong, nokhorano tangno. Dobodi, dobodi, nogodi. Ang se masa graya kho. Borok se bisi biyani phaiwi mandar hai. Aya! Aya! Oma! Mwkhra hai. Aya! Aya! Mandar hai. Aya! Aya! Oma! Oma! Marak liya. Ba, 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 ba. Cherai rok himani. Yokla walai he poreng poreng. Oh. Oh. Te waisa phainai ga no. Sugwi rinani. O yong chwla o mar no bwla he. O ma o medal o wa rok hap rikha hwnkhe ses wng thangmo. O ma puisa se kok lakhom le. Ma thangma so. Manjak maptwi, khikrok twi wa sorwi, bukhuk twi par khe rikhamo. Bwrwichwk, oi bwrwichwk. Tamo, tamo wng phaio ka? Tamo? Norok nogo tongwi khel kwrwi na. Tang ba? Sobo phai, sobo thang. Kisa phano siya. Aswk nok gana borok tongwi. Nor kisa phano siya da. Tam kirijama hai wng tongsa. Atwi hin sama ba. Tamno kiriba? O. Bo borok phai. Cherai rok da kirijak tong. Chini goyam khakchamani nukya da norok. Ang no nogo se rokoi tongo, hwnkhe ang borok saimana sa. Norok tai pekha kwlak kha. Sok goyam khakoi ba. O yong chukuru. Ang ba sikok da phai da riphri tong hwnche. Asa. Abo kiri kha ta sikok phai da riphri khna. Chirikhok tongma khwnaya da. Chirikhok mala khna khe. No sikok phai riphri khna hin tong ta. Abo kiri ongkhorliya, ako phaijak nogo. Nogo. O, tei kaisa kok tongkho. Ha? Nwng bata bo maya, kusu bo ya, hati bo kwrwi, moso bo kwrwi, berma kwrwi, nwng bai ang tei tongma glak kha, nogo thangma sao. Tongma kok abo. Yakhe, yakhe, yakhe khe hintiro. Aji khe sari mati ya. Nwng bai tongma ya, ang khwna jibugo nogo thangba. Ngi sabai tongna sa. Tongdi nwng saisa. Wng suka. Nogo thangkhe le pekhangnai, masa thannai. 2-3 mas bo bata maya wng tongkha. Bwtwi khe jaga khainani a bata mankhe se kisa alo barinai hin tongmani. Bawa khirai. Oi bawa khirai. Yang phaikhe dei. Tamni hinjak aswk le bai hino. Tam babu tam kese kese. Iko ra asuk gari. Tam samna. Sari. Babu wa khirai. Thani nini kaka siya chwng oro rang 10,000 nahar phaikha di. O swkang 2-3 mas wng tongkha rang 10,000 twlangmani riya balok tongkha. Ang sana se lasi so babu. Tamno lasijak? Nwngno okra borok thangwi nahar phai sidi, chwng cherai borok rok rohor glak. Ang himmaya kosto na ang tongkha hwnkhe norok cherai borok phato thangwi nahar phai khe tamo wngkha ba? Ang bwtwi khe thang mana ne? Kaisa kaisa kam dagijak khai kok khwnaya mo cherai rok. Tamo sabai sina nongno tong tongwi chathana simi. Kobor da ang nahar tongna ne? Mo khepe 10,000 rang riya khe nono nai nai ano. Bupha bo bupha 10,000 sudui chalok maya. Bata maya. Mai de machano mai. Nono sobo ridi hindagi. Ang tabuk tobo sanwi nai ano. Oro phano mankhe phiya ang ordek nahanai. Thangkha ang. Norok cherai rok khe choli jana simi. Thang nahar phai de. Lokhai lokhai berai simi chaphna ma mobile mobile hinwi sai tong. Mo cherai tamsa phaile tongkha no. Mo twi phuru khe lebe o phaikha bla. Leng sokha babu. Ma mukha. Nwng thangwi nai sidi, rohorya borok. Tom hwnba kok sabo. Mo khibi bata rok maya hinwi nwng saliya diba? Babu jolijak tongkha hinwi hur hur kheto ano baina nango hinwi. Ang tabuk thang nahar phaiano. Norok kun jaga de pekbai? Abo nwngno sowal khai sidi, ang sai manliya. Je phano khai tong sidi, ang thangkha. Ang thang gra na. O hap sambo chukmai mani. Bukung se ha nangtwi nangtwi. Bo duti rok se kubulwi putai kwlai bwla moro. Phaiya, phaiya, phaiya hinmani o. Cha thana phuru khe nahambai bwla ha solo. Ta khe ri mantwiya. Kasi. Lengman, lengman. O, i sabai bwla jana. Twi kang thaka. Totor totor ranwi. Siyani bihik nogo sidu. Siyani bihik nogo dei. O siyani bihik. Nogo da tong kwrwi. Gana se thangma naigrani. O siyani bihik. O siyani bihik. Siyani bihik. Yango se dara. Tam kam nang ba? O, ayang da. Wah. Sim boi jero bo. Chok, chok khai. Lokhi mwtai hai se nuksi bwle. A borok kharok ta twi do. Kaham kaham ma sao. Tai tong ba. Hamya hingke da. Aphuru bo koisuan bwla ha. Naithok naithok ma sana ble. O dara naithogo ang hai da. Ang agi sikla phuru tei naithogo Siri Devi hai ta kaijagwi paise bwrwi se wngwi naithok liya se. Tam dara kamno nang phai. O norok bo abo tam hin saka kok no. O aw kam nang phai mano. Mo khepe bata bo maliya hwnkhe ba. Norok agi borok kwmai tong, bo hakro hap tong. Ba, nwng abo tam kok lai phai lai kha, nwng abo bo buai jora buya twi sanai tongo. Nwng bole betala lai kha ta. Agi o mwnai nahana hin thampuru ang si swkang satwi satwi. Akon ani no bul wngkha don main. Tam kok abo don main rok dara nwng kok rok ale buji maliya. Mo ani buaijwk si kebo sai mano hin tongmani. Ta khai borok suri bini. Nong kokno chajak kai hwno, norok je samani kokno. O dara nok le rang ni bagwi phaigwna na. Mo khebo no phayung kam se maya, watwi ni bagwi kam rok khai maya, rang rok kwrwi tongkha. Phungo no sala babu phaikha bwla wakhirai, bono sai hoka bwla thang saya diba. Biko saya bwle. Abo mangkhe chama ta kisa, i khetaro bo khainani alo bo baina nang tongkha. Aboni bagwino ma phaijama ta no oro. Hingke norok manglak khano. Da kon dara hingke iko nini sakra phaigra to bono phano ang sanwi ri phaiya ta ang phai ri phaiya no basnya thang saji. Norok saisi maya khu. Nini baswi 3 mas wng tongkha. Ano yakar khar thamani. Bata maya hinwi. Chari manglakha hinwi. Ni baswi ni kok si sai tongkho norok. O, atwi diba dara. Ta bai o bwsa masa mangnwi ni buma rok je kharwi khana bwla baswi bwda bwrwi se twtwi kha. Norok bujima ulta wng tongkha. Chari maya wngwi se kharo, bini nogo thang ata. O, ang ba chwla bai de khar thangkhe hinta, takle bahai se chwla bwrwi khalai tongbai ba. Ang ba atwi rok se uansukjak twi si bo. Aisa norok kok badi gari pete pete mani. Aisa norok ani kok thaisa khwnai da mano. Tam kok, bwtwi kok rok khwnai da mano ro. Sana bo lachi tongkha ta. Ta phano saimari sinai nongno. Ni basi bo kwrwi hinkhe ba. Ekbar dada de. Bodi oilo bar bar de. Bwtwi kok dara nong abo ale buji maliya. Nong no tai bwtwi khe bwkha swbai sajina na bwswi bujiya. Sindul phulainani hino. Sindul phulainani? O ma, abo ta hwnma kok, kirima cha thani thani non nogo, oro ya, kudule. Nok thaka thaka, o ma, abo ta hwnma kok samaya kok rang le kiri kha nong no. Mo buai je khe buai je ang waisa no rom maya bai ta. Ayang masingo misi ka chajago hwnwi. Ekha ang chopok khorwi rom phan narak ri kamo. Thana chao. Lachi bai jo, manung thaka. Bisma sabai. O bihik kwrwi hima bai. Hai biyang biyang opoman wngbai ses. Swkang se 10,323 jon chakri nosto wng thangbai kha. Ta khe chini bo burakalo bata butu maliya ani bo jibon ses. Ta khai chini sudui bihik bahak kwma baiwi bo mwnwi su khai abo bata butu maya. Ani bihik bahak kharbaiwi mo dongdar baino sukagwi rikhamu. Or sasujak, mami rok sok songjak kha? Songkha. Babu songkha nok kwrwi da? Nok kwrwi school thangbaio. Dara khai? Kamo thangta nin dara. Ang bo maisa ya koi kamo thangna. Thani maisa de akon, maisa ya kamo thani. O, phaigra de maisa na swkang kok khwnai thang phaigra de kaisa. Tamo? O dara sinjo bai bwsala wakhirai phai thang phai oro o, o norok jaga naro himla rang manthai tong himla se nong thani. Obo nai thang phai o bata rok maya kheto rok ha tanani al bainani hwnwi rang kwrwi san tong phai ta ano. Rohor da mano nwng. Aw, rithai to tongo 10,000. Ta borok rohor mano sa. Watwi wai tongo rubber rai miya. Tam hin sai hokha sa. Kwrwi rok phano hin saya diba sumu kheto rok khaina nango. Ta borok rang mano sa. Phat cha khaiwi. Bwskang se chwrai rokno borti khai rimani. Rang kwrwi hin sadi. Teisa phaikhe olo riwano hin sadi. Tei 2-3 mas ni pore. Oro bata maya hwnkhe da rang sanna nang ba oro. O 2-3 mas bata maya bai da rang kwrwi thangna bong nogo. Jaga jomin gwnang se, mairok maisa pai chana nangya se, bo se o bata maya bai se nogo kai san paio. Sai hode balkhe bujogoi, tabuk ri maya phu, tei koyek din pore riwano sadi. Ang tei sai manliya. Tei je khaini tang khalai sidi hwnkhe ya, mani ya hwnkhe. Thangkha. Hakon ang bo sai naikha bwle. Bwswkang phaiphuru da sinjono bo sai rwkha, bwsla wakhirai phaiphuru bo sai rwkha. Nini dara bo rimaya, nwng bo rimaya, hwnkhe sabo rina sa o rangno. Ang khe norok khe nogo kwrwi daily no phaphai san paijago, ang khe nogo tongma ba bwrwi borok. Norok bo bwtwi abo rimaya wng tongbai abo. Ang bo sai naikha ani jotoi, tagle ang time sasinani phaikhe norok jesa phano khaibai sidi, ang tei sai manliya. Kunu hinya. O bachoi. Kunu hinya tongo na ang kiri si tongkha. Ang tumo hin saya, bono thoki si sanani beraiya phaio hinwi. O bwrwi se borok tumo hino. Ang thoki si sanani non tuya hinwi ang kok to se phari. Phari. Tamo kolok kolok phailai kasa. O bachoi si bwla sa. Tamo abo yak rok romle phai kasa. O bachoi. Wngkha se, o bata maya hinwi mai ma se hinwi rwkhlai hopo o bura. Hwnkhe twi phaikhe ta se oro phaidi hinwi. Borok hona ba bachoi si kwlai tongo hwnkhe ba. Tongkha to ta sanwi satham tong thang to. Kun dangjak nwng? Ta mwnai nwng ba tuturung na phaikha hino, buini khwnama hai rok ni mole juda se wngna do. Bwskang se o da sinjo sai kwlangmani. Nini bachoi ongkha thaka hwnwi nwng bahai khe abo atwrwk khe twi phaikha bo, nwng le twino phaikha na mo, ang le biha chai manya. Tei se yak rok bo rom laijak, bana ma sisa se bwla nokma bo. O bachoi kaisa biyan biyan kok sai tong. Are bono rwkhlai mang se tong suo. Bata maya wngwi mairok maisa kwrwi. Eka bobo kok bang kha ta. Bwsai se aji twi manya hwnkhe ba. Hwnkhe ba ang nokhor thangsinai hinwi phaikha hwnkhe kabwi phaima nukha hwnkhe ba ang bo bachoi kwlai tongo nok gana se hwnkhe ba para thangsa hwnkhe ba twi phaikha ta. Aswk bai le nwng ano chong khinani mwchangya le bachoi nwng bo sai mano ang bwtwi borok o bo risa rijakma khe ang tunai hai diba. Mwnai bihira tuya ang nini dara bai walai se bata bo maya nini dara. Hwnkhe bata bo maya khe somoso hati bo chari maya, mairok maisa bo pai chari maya khe kok banglaiwi ongkhor phaimani, hwnkhe o mwnai lama malaiwi nini char panch din bo tongdi hinwi phaima se ang. Mwnai kok bai phaijak twi wngo. Norok bo aswk bwkha hamya rok ta twi di, ang bo atwi wngnai bwrwi ya. Do ako na atwi ya, atwi ya ni da. Nong nang amjok naima se mwnai no bo ang atwi rok wngani hinwi uansukya ni da. Borok nwng khai bo ri thakjak rok no twi tongnani. Ang bo sai mano. Akon phaidi, hapai bai di nogo. Morokni bai juda nang kisa phataro thangwi se naisok manai granai. Phari, phari, bachwi kwrwi kheno bwla. Phari. Bo thango bachwi khe. Siro biya thang siro. Khwnagadi, ani kok. Bwskango sinjo bura swngma de hino bo. Goyam sabo khoksa phai bo, abo se hinbo. O ma, ang khe swngma se hinkana hinwi, aphuru bo de mo de hamjak laio. Bachwi phai sini hamjak lai gana phari. Bo tei apa hamjakna hamjakna nini bwkhao bisingo no hamjak bo de, abo tamo hamjakna hamjak, bo tei hamjakna ne bo. Dui, nwng khali siba. Phari, sinjo bura phan kwrwi khe ni da. Gisi sinjo. Nini mwnai ba twi yang samani. Ano tata thoke khe ang sai diba, ani bwkha uansukmani no nang ano bachwi bo. Bo da, ano tini tongnai, nono narwk ya, nono rwkha. Ai mwnai tamsa nini tomung, abo no ang thoke toni bachwi tamsa nini tomung kha. Ba, nwng ba bwrwi ya, bwrwi, bwrwi khe to abo no uskan dana salai ta no, kudo le ano no khode. Ai mwnai tama, tama, ha? Kudo le, tama bo, ha? Ang nogo ya thani, obo de tini simi nwng ang nogo ma tongya. Nini dara phaikhe to sai bwrwi na nono. Pala kwrwi rok. Borok sa ano thaki tong ba?